Evolve 50 Day 12입니다. 오늘은 하체 덤벨 한 후에 서서 하는 복근 운동으로 연결할게요. 첫 주에 했던 하체 운동입니다. 첫 주에 덤벨이 조금 가볍게 느껴졌던 분들은 덤벨 무게를 올려주시거나 아니면 쉬는 시간이 시작되더라도 개수를 한두 개 더 해주도록 합니다. 자, 그럼 웜업부터 시작합니다. 보폭을 조금 넓게 하시고요. 바르게 서주세요. 몸을 옆으로 돌려주면서 두 손은 머리 위로 쭉 시원하게 올려줍니다. 팔과 다리, 옆구리, 등까지 시원하게 움직여주세요. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew. 두 손을 머리 위로 뻗어서 잡아주세요. 옆구리를 쭉 늘려줍니다. So messed up together, even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. 이번에는 다리를 넓게 벌리시고요. 무릎에 손을 짚어줍니다. 앞으로 한쪽씩 어깨를 쭉 밀어주세요. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. 보폭은 그대로 두시고 바닥에 두 손을 짚어봅니다. 몸을 조금 늘려준 후에 이번에는 상체를 트위스트하면서 손끝으로 반대 발끝을 터치해줍니다. 다리가 뻣뻣하신 분들은 무릎을 살짝씩 굽혀가며 해주셔도 괜찮아요. We'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. 일어나시고요. 이번에는 쪼그려 앉아줄게요. 팔꿈치를 무릎 안쪽에 두시고요. 바깥쪽으로 밀어줍니다. 몸의 무게를 좌우로 옮겨가면서 발목과 골반을 풀어줍니다. We were holding on to something that we both know couldn't work, so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. 천천히 일어나주세요. 이번에는 손을 좌우로 넓게 올려주면서 뛰지 않는 점핑잭 해줄게요. Know how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. 다리 하나를 뒤로 깊게 보내시고요. 손은 위로 쭉 뻗어줍니다. 골반은 틀어지지 않게 골반 양쪽이 항상 앞으로 향하게 해주세요. I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. 팔을 가슴 쪽으로 당겨줄게요. 어깨가 올라가지 않게 유의하면서 시원하게 늘려줍니다. This town, and I'm not saying that we have to settle down now. 반대쪽 할게요. 등까지 시원해지게 당겨줍니다. For this, we could have been stardust, same 팔꿈치를 아래로 밀어줄게요. us. Something made us find each other out there. Made us realize we're more than just 이번에는 반대쪽도 똑같이 밀어줍니다. active. You must do what your dreams are telling you to do. 목을 살짝 풀어봅니다. 앞으로 반원을 그리면서 좌우로 움직여주세요. Stardust, stardust. I'm the lazy one, so I guess I should 어깨를 이용해서 팔을 크게 뒤로 돌려주세요. let yourself. You wanna do this alone.
앞으로도 크게 원을 그리면서 돌려줍니다. Dreams are making it hard to think straight. If you still love me. 자, 웜업은 끝이 났습니다. 곧 본 운동 들어갈게요. And remember, We're on a journey, looking back on the things that we've taken. 6동작을 한 세트로 묶어서 3세트 진행할 거예요. 고블리 스쿼트로 시작할게요. 덤벨 머리를 두 손으로 잡고 가슴에 올려서 잘 잡아주세요. 팔꿈치가 바닥을 향하게 해주시고요. 팔은 옆구리에 잘 붙여줍니다. 보폭은 골반 너비보다 넓게 해주시고요. 발끝은 바깥을 향하게 해줍니다. 상체를 고정하시고 그대로 상체가 두 무릎 사이로 자연스럽게 들어가게 앉아주세요. 허벅지가 바닥과 수평이 되게 내려간 후에 잠깐 멈췄다가 숨을 내쉬면서 발 뒤꿈치로 바닥 밀면서 올라옵니다. We were in a big mess together. But we found a way to choose right from wrong. We found the strength to go on together. To go on together. Yeah. To go on together. To go on together. Moonlight and fire, dancing closely together and staying. 데드리프트 할게요. 양손에 덤벨을 들고 골반 너비 정도로 보폭을 잡아주세요. 가슴을 쫙 펴시고요. 허리는 살짝 아치가 되게 편 상태로 상체를 숙여줍니다. 엉덩이가 뒤로 가면서 힙힌지가 접히는데요. 이때 다리가 자연스럽게 살짝 굽혀집니다. 덤벨은 허벅지를 타고 무릎 아래로 내려갈 만큼 숙였다가 천천히 일어나주세요. 배에 힘을 단단히 주시고요. 등에도 텐션이 잘 들어간 상태로 움직이는데요. 팔로 들지 않습니다. 팔 근육이 개입이 되지 않게 해주세요. 그리고 숨은 일어날 때 내쉽니다. We were in a big mess together. But we found a way to choose right from wrong. We found the strength to go on together. To go on together. Yeah. To go on together. 덤벨 하나를 들고 하시면 가슴에 붙여서 들어주시고요. 2개면 어깨에 올려줍니다. 런지 내려갈 때와 똑같이 내려가는데요. 대각선 뒤로 깊게 앉아줍니다. 일어날 때 앞에 디딘 발로 바닥을 꾹 눌러주면서 허벅지와 둥근의 힘으로 그대로 상체를 일으켜주세요. 코어에 힘을 잘 주시고 몸이 흔들리지 않게 단단하게 움직이도록 합니다. 그러려면은 앞에 디딘 다리, 허벅지와 둥근에 힘이 잘 들어가 있어야 돼요. Yeah, I'm feeling anxious, baby, 안아줘. 바랄까 소리나, my baby, I don't wanna know. 우리의 미래 모래처럼 몰라 where it goes. 난 아직 준비 안 됐어, 나 알려줘. I'm feeling anxious lately, I don't know. 피곤하기도 하고, baby, think I gotta go. 난 이제 너만 생각하기 싫어, take it slow. 난 아직 준비 안 됐어, yeah, 나 알려줘. It's you. 내 머릿속에 너일 뿐. I'll travel to the moon. 네 옆에 있어준다고. Yeah, it's true. 나도 내가 미워한다고. Yeah, 내가 잘못했다고. Yeah. 제자리 런지 할게요. 보폭은 골반 너비로 벌려준 상태에서 그대로 한 발을 뒤로 디뎌주세요. 보폭이 좁아지게 되면 균형이 흔들리니까요. 보폭 너비를 여유있게 벌려줍니다. 허리는 잘 편 상태로 유지해주시고요. 상체가 아주 살짝 앞으로 기울여지면 앞쪽 다리 엉덩이에 무게가 더 실리고요. 뒷다리에 힘이 덜 들어갈 거예요. 앞쪽 디딘 다리 엉덩이에 무게를 잘 주시고요. 뒷다리는 잊어버리세요. 그대로 아래로 내려갔다가 올라옵니다. 앞다리 엉덩이에 힘이 안 느껴지시는 분들은 살짝 앞쪽 위로 올라온다는 느낌으로 상체를 올려보세요. 그리고 앞발 뒤꿈치에 무게가 실려야지 엉덩이에 자극이 잘 올 거예요. 천천히 진행합니다. 그리고 숨은 올라올 때 내쉽니다. Anybody, but you chose me somehow. Now I'm crazy, thinking about you all the
the time like crazy, knowing you're here by my side. And I was doing fine on my own, but baby, you make me a whole lot better. A whole lot better. A whole lot better. 반대쪽 진행할게요. 제자리 런지를 할 때에는 뒤에 디딘 발은 보조하는 역할만 한다고 생각하시고요. 앞에 디딘 다리 엉덩이 쪽에 집중을 해주셔야 돼요. 복근과 둥근 허벅지에 단단히 힘이 들어간 상태로 움직여 주셔야 되는데요. 근육에 힘이 빠지면은 관절을 쓰게 된다는 거 잊지 마시고요. 그리고 올라올 때 무릎이 안쪽으로 모이지 않게 주의하면서 진행합니다. And I'm so thankful that you found me. I'm holding my breath as I walk to your front door. Who would have thought it could feel like this? Heart in my hands, I'm shaking like crazy. Answer the door, I got so much to say. When you're all that I want, can't you see that I'm sorry, love? Let me in, 'cause I know that you're hurting. Please, this is it. Can we give it just one more try? Say, believe in me. Looks like we're waiting here for a long time. Looks like we're waiting here for a long time. 바닥에 등 대고 누워주세요. 브릿지 동작 할게요. 발은 골반 너비나 그보다 조금 더 넓게 해주시고요. 골반 위에 덤벨을 올려주세요. 골반을 위로 쭉 올려주시고요. 최고점에서 엉덩이를 조여주신 후에 힘을 풀지 말고 서서히 내려옵니다. 바닥에 엉덩이가 살짝 닿으면 다시 힘있게 쭉 위로 올려줍니다. Honey, give me a chance. You will see that I'm trying. Want you to know that I see you the same. Try not to think us do like we used to. I am changed, wanna show you too. When you're all that I want, can't you see that I'm sorry, love? Let me in, 'cause I know that you're hurting. Please, this is it. Can't you see that I want more try? Say, believe in me. Looks like we're waiting here for a long time. Looks like we're waiting here for a long time. Looks like I've got to prove you wrong, 'cause it's a long shot. 이제 두 번째 세트 할게요. 방금 한 6동작을 다시 진행합니다. 고블린 스쿼트 할게요. 중량을 들고 하는 스쿼트 중에서 가장 쉽게 할 수 있는 스쿼트가 고블린 스쿼트라고 보시면 돼요. 맨몸으로 할 때 뒤로 넘어질 것 같던 분들도 중량을 앞에 들어주시면 균형 잡기가 더 수월하게 느껴지실 거예요. 스쿼트 하실 때는 항상 무릎이 발끝이 향한 방향대로 벌어지면서 움직이는 거 잊지 말아주세요. 무릎이 안으로 모이면서 일어나면 무릎에 크게 무리가 갑니다. 6:30 in the morning, you wake me up to have a conversation and inform me about how I make you feel inside. You keep talking and I'm listening, but could you try to shut up? I'm almost getting dizzy now from the way you bum me out. I know that you wanted me to be someone I'm not. Give you all my love and never mess it up. But I won't be pretending that I have some hidden love. For you, baby, I'm done, I'm just done. Because I'm way too passive-aggressive for you, babe. I know that I can be too faced. 데드리프트 할게요. 덤벨 데드리프트는 척추 길이끈부터 허벅지 뒤쪽, 엉덩이 그리고 햄스트링까지 단련을 시켜주는 아주 좋은 운동이에요. 코어에 힘을 잘 주고 진행해 주시면 부상 위험도 크지 않고요. 무릎을 사용하지 않다 보니까 무릎이 약하신 분들이 하기에도 좋습니다. 빠르게 진행하려 하지 마시고요. 근육에 힘을 풀지 말고 서서히 움직이도록 합니다. Feel like you do. Yeah. I know you think we're good together. Every time I see your happy face, I wanna tell you to just leave me alone. Ooh. Take a hint, don't be so selfish. I'm trying to make it easy, point you in the right direction. Yeah. Could you stay away from me? 'Cause if you go to heaven, then I wanna go to hell.
컬즈 런지 할게요. 대각선으로 내려가다 보니까 일반 런지보다는 둥근 바깥쪽까지 단단하게 잡히는 느낌이 들 거예요. 그리고 허벅지 안쪽까지도요. 항상 어떤 런지를 하건 앞에 디딘 다리 쪽에 엉덩이에 힘을 잘 느끼면서 일어나는 게 중요해요. 런지할 때 무릎이 아픈 분들은 보통 몸의 무게를 아래로 눌러주는 게 아니라 무릎 앞쪽으로 기대면서 움직여서 그런 경우가 많아요. 그럼 자연적으로 무릎이 앞으로 밀리면서 관절에 무리가 가요. 항상 배에 힘을 단단히 주시고요. 둥근과 허벅지가 단단한 상태에서 움직여주도록 합니다. When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. 'Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. 제자리 런지 할게요. 런지가 간단해 보이지만은 많은 집중과 근력을 필요로 합니다. 균형을 잡기 위해서 코어뿐만 아니라 하체의 힘을 조절해 가면서 서주셔야 되고요. 아래 위로 움직이는 동안 동적인 가운데에서 균형을 맞춰야 되기 때문에 많은 신경을 써주셔야 돼요. 힘든 동작이지만 느낌을 알게 되고 익숙해지면은 근육이 제대로 기억을 하게 돼서 기계처럼 반복을 잘 할 수 있는 날도 분명히 올 거예요. 쉽기만 하면 운동이 안 됩니다. 어려운 게 당연하다는 걸 받아들이시고요. 반복과 집중을 해주는 게 해결 방법이라는 거 잊지 마세요. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Your love, your love, your love, your love, your love, your love, your love. 반대다리 할게요. 덤벨 운동은 타겟으로 한 부위를 반복해서 자극해 주느라 여러 세트를 하는 경우가 많아요. 뛰는 유산소와 결이 다른 운동이다 보니까 처음 하시는 분들은 이게 과연 운동이 될까 하는 생각이 들기도 할 거예요. 하지만 맨몸 운동을 오래 하신 분들은 반드시 강도를 높여줘야지 몸에 변화가 오는데요. 그 강도를 가장 안전하고 효과적으로 높여주는 방법이 바로 중량 운동입니다. 낯설더라도 운동이 아주 제대로 되고 있다는 거 잊지 마시고요. 덤벨 운동에 익숙해지도록 해주세요. Baby, I've been thinking about the things we said. Oh yeah. And maybe we'd be better off being just friends. Oh yeah. It's getting kinda obvious what you want from me. Only calling when you feel alone. You make promises, then you let them go. So if you just wanna have my body, you better go find somebody else. 브릿지 할게요. 골반을 올렸을 때 엉덩이 강하게 조여주는 거 잊지 마시고요. 자극이 덜 느껴지시는 분들은 근육 조여준 채로 잠시 위에서 멈췄다가 내려와 주세요. 복근에 힘이 잘 들어가 있어야 허리 부위가 고정이 되면서 하체로 힘이 더 잘 들어갑니다. 천천히 근육에 집중하면서 진행해 봅니다. Feeling like you just wanna break my heart. No, it's getting kinda obvious what you want from me. Only calling when you feel alone. You make promises, then you let them go. So if you just wanna have my body, you better go find somebody else.
세트 할게요. 마지막 세트입니다. 고블리 스쿼트는 나중에 무게를 높여서 해주시게 되면은 상체에 힘도 많이 들어가서 전신 운동이 되는 느낌이 제대로 들 거예요. 자세를 안정되게 할 수 있는 만큼 조금 무겁게 들고 하셔도 좋고요. 덤벨이 아니라 케틀벨을 들고 하시기도 좋은 동작입니다. 덤벨 운동은 집중을 해주는 게 중요해요. 사용하고 있는 근육에 최대한 집중하면서 진행합니다. So if you just wanna have my body, you better go find somebody. Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? 'Cause in the echo of your silence, I only hear what's best for me. Yeah, in the echo of your silence, I'm thinking more of her. She who wants to study your body, who gets the better version of you. I need the bitter truth. I need the better version of you. 데드리프트 할게요. 오늘 진행하는 동작들 중에서 특히 데드리프트와 스쿼트는 운동을 해나가면서 앞으로도 계속 반복해줄 좋은 동작입니다. 오늘 제대로 느낌이 안 오더라도 평생 해나갈 운동들이니까 조급한 마음을 절대 갖지 않도록 합니다. 중량 운동은 해나가면서 점점 더 근육을 느끼게 될 수 있고요. 내 몸을 서서히 알아가게 되니까 한 번에 다 느끼려고 하면 안 돼요. 어떤 훌륭한 운동선수들도요, 처음이라는 순간이 다 있었고요. 처음부터 한 번에 깨달은 사람은 아무도 없다는 거 잊지 않도록 합니다. Put your body on the kitchen table and move the dishes to the side. Yeah. Girl, you always tend to drive me crazy, looking at me with those eyes. Yeah. Put some music on, turn the lights down low, throw the pillows off the bed. Blow the candles out, move your body slow. You got something on your mind, I'ma try to help you let it go. 컬치 런지 할게요. 일반 런지 하면서 균형을 잘 못 잡는 분들 중에 컬치 런지가 훨씬 더 편하다는 분들이 많으신데요. 편하다고 너무 쉽게 다리를 옆으로 빼다가 무릎 부위가 꺾이는 느낌이 들 수도 있으니까요. 항상 근육에 집중하는 걸 잊지 마세요. 중량을 가볍게 할 때에도 허벅지는 묵직한 느낌을 유지하면서 단단하게 움직이는 습관을 들여주도록 합니다. 그래야 앞으로 더 무거운 중량의 운동을 할 때에도 좋은 습관이 들어서 부상이 안 옵니다. To save me, telling me that I'll be fine. Put some music on, turn the lights down low, throw the pillows off the bed. Blow the candles out, move your body slow. You got something on your mind, I'ma try to help you let it go. Try to help you let it go. Try to help you let it go. If you got something on your mind. 제자리 런지 할게요. 두 발의 보폭을 좁지 않게 충분히 확보하시고요. 앞에 드린 다리 엉덩이 쪽에 신경을 써주면서 진행해주세요. 위로 올라갈 때 머리 쪽이 살짝 앞쪽으로 올라간다 생각하시고 앞발로 바닥을 밀어주시면은 엉덩이 근육의 느낌이 조금 더 잘 올 거예요. 런지는 원래 힘든 동작입니다. 힘들다고 잘 못하고 있는 게 아니니까 걱정은 마시고요. 최선을 다해봅니다. Help you let it go. Oh, no. Baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one-on-one, nice and dirty. Late nights on the sofa, watching a soap opera. I feel your hands on my body. Wish we were getting naughty. Oh, I'm just getting started. Thinking about how you feel so right. Been dreaming all night. Could you be mine? We can go up.
진행할게요. 런지 종류가 여러 개가 있는데요. 제자리 런지는 다리를 고정하고 하기 때문에 보폭을 잡는데 걱정을 안 하셔도 돼서 편한 부분이 있어요. 나중에 자세가 좀 익숙해지시면은 덤벨을 들고 앞으로 걷는 워킹 런지도 해주시는 게 좋습니다. 제가 힙 운동을 하면서 도움을 가장 많이 받았던 운동들 중에 하나가 워킹 런지입니다. 공간이 허락된다면 꼭 해보시길 추천드려요. Tonight, I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one-on-one, nice and dirty. The things you're doing to me, it's like something out of a movie. You see right through me. It's like you already knew me. We can go up, or we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy. We can go up, or we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy. 드디어 마지막 동작입니다. 브릿지 할게요. 브릿지는 힙 운동 전에 엉덩이를 깨워주기 위해서 해주기도 좋고요. 이렇게 중량을 올리고 해주시면 무릎에 무리도 없이 충분히 조여지는 느낌을 줄 수 있는 좋은 동작이에요. 바닥에 누워있을 때 편하게 해주기 좋으니까요. 멋진 뒤태를 원하시는 분들은 수시로 맨몸으로라도 해주시길 추천드려요. Girl, when you're looking like that, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times do I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on the bed and you undressed. Baby, when I pulled you in, I felt your breath. Then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Every moment is 물 한 잔 드시고 오세요. loving you is all I wanted. I'm wide open for it. Don't you worry, you would always call me at the wrong time, so you can know what I was up to. 첫 동작입니다. 배에 힘주시고 한쪽 무릎씩 위로 올려줍니다. 손은 위로 올렸다가 복근을 조아주면서 아래로 당겨주세요. It's been a while since we were good, so why we dragging out when we've been doing everything we could? I don't wanna feel so lonely tonight. Every time we spend time, I wanna do this for the last time. I don't need it, no, I don't need it, no, don't need you here to feel alright. 한 다리씩 앞으로 차서 발끝을 터치해 주시고요. 두 번째는 무릎을 올리면서 상체를 트위스트 해줍니다. 트위스트 하실 때에는 코어에 힘을 제대로 주셔야 균형이 안 흔들려요. Trapped, and I can't believe how you don't see it now. Hey, just hear me out. It's been a while since we were good, so why we dragging out when we've been doing everything we could? I don't wanna feel so lonely tonight. Every time we spend time, I wanna do this for the last time. I don't need it, no, I don't need it, no, don't need you here to feel alright. 반대다리 진행할게요. 오늘은 균형을 잘 잡아야 하는 동작들이 많은데요. 코어에 힘이 길러질수록 자세는 점점 더 안정이 돼갈 거니까 비록 오늘 안 되더라도 걱정하지 마시고 집중해 봅니다. Feel so lonely tonight, but you only make it worse whenever you're around. 'Cause I don't need it, no, I don't need it, no, don't need you here to feel alright. I love the way you comfort me, still it's not enough. Oh, I love the way
다리는 어깨 너비보다 조금 넓게 벌려주시고요. 양손을 대각선 위로 올려서 반대쪽으로 내려줍니다. 그리고 다음엔 손 내려주면서 무릎을 크로스로 올려주세요. 매 동작마다 복근의 긴장감을 풀지 않습니다. For what seems like forever, try to hold it together, but I'm losing my grip. I need someone who can make me feel better. Wrap me up in a sweater, treat my pain with a kiss. Then suddenly you are here, inside my head, everywhere. Where did you come from? I'm wondering, baby, are you made up of for real? Say, can you feel what I feel? 'Cause I can tell. 반대쪽 할게요. 배에 힘주는 법이 헷갈리시는 분들은 누가 내 복부를 갑자기 가격한다고 상상해보세요. 그럼 순간적으로 배에 힘을 딱 주겠죠. 충격을 완화시키기 위해서. 그 느낌하고 비슷하다고 생각하시면 됩니다. But you're not really here and I don't wanna wake up without you. But tonight is gonna have to do. If I'm gonna get with a girl like you, I fade away. Every day you're not with me. Maybe now that you've showed me what love could be like, what can I say? I know it sounds like I'm crazy, but I need to believe in you to get through my life. 다리 벌려서 균형 잡아주시고요. 손은 머리 양옆에 둡니다. 한 다리를 옆으로 올려서 옆구리 크런치 해주시고요. 두 번째는 크로스로 무릎 올려서 팔꿈치와 닿게 해주세요. Baby, are you made up of for real? Say, can you feel what I feel? 'Cause I can tell if I'm just dreaming. I wish I had a girl like you and I wish it could be real, but you're not really here and I don't wanna wake up without you. But tonight is gonna have to do. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you, girl like you. If I'm gonna get with a girl like you, girl like you. 반대편 진행합니다. 처음 하시면 다리 들 때마다 몸이 흔들흔들할 수가 있어요. 그때마다 배에 힘이 풀릴 거예요. 근데 동작 몇 번만 반복해 보시면은 배에 힘을 유지하는 것에도 익숙해지니까 오늘은 집중을 풀지 않습니다. Don't you? You said maybe if things weren't so crazy, I could love you like I used to do. Then you kissed me goodbye and wished me the best in life. Said you needed some time to figure yourself out, but I knew right there you would come back here any day. Just to tell me you regret everything you said on the 상체는 세우시고 뒤로 다리를 하나 보낸 후에 상체를 트위스트 해줍니다. 뒤로 보낸 발과 앞에 디딘 발의 보폭을 조금 넓게 하시면 균형 잡기가 조금 더 쉬울 거예요. 배에 힘을 주셔야 허리에 무리가 안 가요. why you at this bar alone, drinking on your own. Lover, take some time to recover. Don't go chase another high too soon. Honey, honey, I know breakups ain't funny, still you're smiling at me like a fool. Then you kiss me goodnight and say it's the last time, but I'm cool right there. You would come back here any day just to tell me you. 손을 위로 쭉 뻗어주시고요. 한 발은 뒤로 살짝 보내주세요. 팔은 내리고 무릎을 올려주시면서 복근을 크런치 해줍니다. 크런치 할 때 숨을 훅 내쉬고요. 다리를 뒤로 보낼 때 숨을 들이마십니다. You say you feel so good without me. Then why you at this bar alone, drinking on your own? You say you couldn't care less about me. You don't mind the arms around me. Then why you at this bar alone, drinking on your own?
다리는 살짝 굽히시고요. 엉덩이를 뒤로 빼주면서 상체를 숙여주세요. 허리는 되도록 펴시고요. 손을 모아서 좌우로 보내줍니다. 손끝을 최대한 멀리까지 보낸다는 느낌으로 상체를 트위스트 해주시면 복근이 더 강하게 조여지는 게 느껴지실 거예요. New swing set, I'ma go for the loop, man. I'm a fruit gone loopy, that's the Sammy the Toucan. Screaming out, who cares? My soul bare, I'm done with the cold stare. My heart hang off the tip of my shoestring. Stay untied, that's usual. I'm not put together, do better than you do. That's magic, I'm voodoo. You a doll playing dress up, but your get up is poo-poo. Okay, I'll fess up, I'm messed up, but that's true for you too. We stare at our messages, hoping for contact. Like somebody, please take us out of this nonsense. The world end after every broadcast, and to save it seem a tall task. With no cape and no cash, and a broke out with no brakes and no stakes. 손을 위로 올리시고요. 팔을 내리면서 강하게 훅 숨을 내쉬면서 발차기 해줍니다. 발을 차 올렸을 때 복부 근육을 느껴보세요. Why we act in the first place? You raised by a screen that shit get up in your nerve ends. You Looney Tune babies better know that you perfect. Nobody can tell you one thing. Get your crazy, throw it all on the surface. Make your something from nothing. Take a shot at your purpose. Post a talk for a man who probably needs his own service. Cause he's scared to death of how everyone think. Probably changed my whole look for a share on the feed. Too focused on the focus on screens. Let's taking pictures of moments where I should actually be. Welcome to the age of distraction, where the follow count king, where we lacking on queens, where you follow someone because they follow someone who actually follows their dreams. Damn, I'm bitter as fuck. I should probably change, but I'm so stuck in my ways. Please, soda, sing. 다리 하나를 뒤로 대각선으로 보내주세요. 그리고 무릎을 올려주면서 크로스 크런치 해줍니다. 균형 잡는 데 집중해 봅니다. 균형을 잡으려는 동작과 움직임이 코어 운동에도 도움이 된다는 거 잊지 마시고요. 운동하면서 낭비되는 동작은 없습니다. Scatter glass across the floor. I know this is the final war. There's no use trying to pretend. There's no way to comprehend. No way back, no way to mend. This means we have to end. Take your brokenness and go. You're not welcome anymore. There's no forgiveness in these eyes. Been down this road too many times. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target. 반대다리 진행할게요. 한쪽씩 운동을 하실 때 분명히 한쪽이 동작이 더 잘 되고 힘도 더 잘 들어가는 걸 경험하실 거예요. 자연스러운 거고요. 내 몸의 약한 부분을 알고 운동하시면은 조금 더 그 부분에 신경을 써서 할 수 있습니다. You tore me like a wrecking ball. You hit like an earthquake. There's no room for one mistake. Pick up your stuff and leave. Agree to disagree. So take your brokenness and go. You're not welcome anymore. There's no forgiveness in these eyes. Been down this road too many times. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can. 무릎 아래는 수직으로 유지하시면서 다리는 살짝 굽히시고 엉덩이를 뒤로 보내줍니다. 하체가 단단하게 고정된 상태에서 허리를 편 상태로 상체를 숙여주세요. 일어나서는 상체를 트위스트 해줍니다. 굿모닝 자세는 허리 강화 운동으로도 아주 좋아요. 항상 복부에 힘이 들어간 상태로 움직이셔야 허리가 보호됩니다. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Take your brokenness and go. You're not welcome anymore. There's no forgiveness in these eyes. Been down this road too many times. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Take your brokenness. 마지막 동작입니다. 살짝 옆으로 서시고요. 손을 뻗었다가 내리면서 무릎을 힘있게 올려줍니다. 20초 하고 다리 바꿔줄게요. Let's get it on to your favorite song. The night is young and you got me going on every single beat. It's my heart so deep. Wanna wrap my arms around you 'cause you sweep me off my feet. Girl, you know that there ain't nobody moving like you. You know you got me. I love the things you do. Maybe I'm getting into trouble, but I just wanna be your lover. 'Cause you're making me feel. I love when it feels right. It is just one of these nights. Love so sweet.
이제 보너스 라운드 딱 하나 남았습니다. 오늘은 크로스 크런치 할게요. 아직 힘이 남아있으신 분들은 함께 해주세요. 그리고 몇 초 있는지 기록합니다. 자, 시작할게요. Careful, don't pull the cord on me. No time to stay around. Keep walking till you get out of my face. Regrets, restricted access. I'm just a flight to get up here. We love is charging. Not gonna waste my time with someone slowing me down, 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 down. So high, I'm floating. I'm shining in my prime. Start rolling over 'cause you can't take my crown. I'll always be 10 feet off the ground. My crown. I'll always be 10 feet off the ground. Can't take my crown. Can't take my crown. 오늘도 참 잘하셨어요. 이제 쉬운 것만 남았죠? 물 드시고 오세요. 쿨다운 들어갑니다. Love so strong, get me wrong, no, because of you. Feel like fun. 바닥에 손과 무릎을 대고 캣앤카우 동작 하겠습니다. 허리는 아래로 하시고 머리와 엉덩이는 위를 향하게 해주세요. 줬던 내 사랑이시고 기대만 하는 것도 난 힘들어. 이번에는 반대로 천천히 등을 위로 쭉 밀어주세요. 머리와 엉덩이는 아래를 향합니다. 나줘 내 가슴을 한 번씩 더 할게요. 사랑하기엔 그 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해 상상. 엉덩이를 발 쪽으로 보내면서 앉아줍니다. 손은 앞으로 쭉 뻗어서 깊게 내려가 주세요. 등과 어깨가 시원하게 풀립니다. 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라. 그 자세에서 이번에는 코브라 자세로 올라와 주세요. 손바닥으로 바닥을 밀어주면 가슴과 어깨가 저절로 펴질 거예요. Come with me. Can't you hold my 다시 차일드 포즈로 내려가 주세요. hand? 시원하게 늘려줍니다. 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어. 손을 모아서 기도하는 자세 해볼게요. 삼두 부분이 시원하게 늘어날 거예요. 서로 궁금해져 버려. 바로 하시고요. 오른손을 왼쪽 겨드랑이 아래로 넣어주세요. 어깨 위로 무게가 실리도록 해주세요. 알게 될까 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까 한참을 멍하니 보다 바로 하시고 이번에는 왼손을 오른쪽 겨드랑이 아래로 깊숙이 넣어줍니다. 불그스러운 노을의 때까지 상상만으로도 좋은 상상만으로도. 배를 대고 편안하게 엎드려 주세요. 발을 들어서 한 발씩 엉덩이 쪽으로 당겨서 잡아줍니다. 골반 양쪽이 다 바닥에 붙어 있도록 해주세요. Baby, can't you come with me? Can't you 이번에는 반대 다리 잡아주시고요. and leave? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another 돌아 누워주세요. you with me in this song. 상상 이번에는 무릎을 앞으로 한쪽씩 가슴 쪽으로 당겨서 손으로 잡아줍니다. 만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 한 번씩 더 할게요. 있라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with 무릎을 양쪽 다 가슴으로 당겨서 팔로 꼭 안아주세요. 등이 시원하게 늘어납니다. 그리고 팔과 다리를 사방으로 시원하게 뻗어주세요. 한
번 더 무릎 잡을게요. 그리고 기지개 펴듯이 시원하게 스트레칭 해줍니다. 등을 바닥에 댄 채로 이번에는 왼쪽 다리를 오른쪽으로 보내주세요. 그리고 무릎을 잡아줍니다. So this is 27. 이번에는 오른쪽 다리를 왼쪽으로 보내줍니다. Should grow up too, but I still act like I'm 11. I'm not emotionally sound since I left you. And no, I don't like to be the bad guy. I won't be surprised if I'm the last. 엉덩이 대고 책상 다리하고 앉아주세요. But I had you where I wanted you. Never had to ask. I'd set the world on fire. Just 팔은 양옆에 편하게 두시고 한 팔씩 들어서 옆구리를 시원하게 늘려줄게요. and it gets me down, down, down. Yeah, I had you where I wanted. 반대쪽 옆구리도 시원하게. I'd set the world on fire just to get it back. Don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down. 손을 깍지 껴주시고요. 앞으로 쭉 뻗어주세요. 이번에는 머리 위로 뻗어줍니다. 마지막으로는 뒤로 시원하게 늘려줄게요. So this is 27. Start the music, kill the silence. Let my mind. 두 발은 붙이시고 버터플라이 자세 할게요. 허리는 말지 마시고 똑바로 세워주세요. 엉덩이 뒤쪽이 아니라 앞쪽이 바닥에 닿도록 해줍니다. 그 자세대로 유지하시면서 목을 풀어줄게요. 좌우로 한 번씩 고개 떨어뜨려 주시고 그리고 천천히 돌려줍니다. Lie, I really miss you now. But I had you where I wanted you. 무릎을 위아래로 움직이면서 풀어줄게요. The world on fire just to get it back. I don't know how it feels. 이번엔 왼발을 오른쪽 허벅지에 올리시고요. 책상 다리 해주세요. 허리는 편 채로 앞으로 숙여봅니다. 내려갈 수 있는 만큼만 내려가 주세요. Was all I ever needed, but couldn't realize. I 이번에는 허리를 둥글게 말면서 앞으로 최대한 깊숙이 내려갑니다. let it slip somehow. 이번에는 오른발을 왼쪽 허벅지에 올려주시고요. 허리 편 채로 앞으로 숙입니다. So start the music. 이번에는 허리 말면서 깊게 내려가 주세요. Pour a drink and let my mind rest. 바로 하시고요. 'Cause I had you where I wanted. 이번엔 한쪽 무릎은 세워주시고 반대 다리는 뒤로 쭉 보내주세요. 무릎을 바닥에 닿게 해줍니다. 골반이 틀어지지 않게 양쪽 다 앞을 보게 해주세요. 손을 바닥에 짚고 무릎을 옆으로 떨어뜨려 줍니다. 허벅지 안쪽이 시원해지실 거예요. I'd set the world on fire just to get it back. I don't know how it feels to be someone you love. 이번에는 반대 다리 합니다. Yeah, I had you where I wanted you. Had you by my side. It was all I ever needed. 손을 바닥에 짚어주시고요. 무릎을 옆으로 자연스럽게 떨어뜨려 주세요. And it gets me down. I let it slip somehow. 바로 하시고요. 일어서셔서 이번에는 팔을 편채로 쭉 뻗어서 가슴 쪽으로 당겨줄게요. 어깨가 올라가지 않게 유의해주세요. 반대쪽 팔도 시원하게 당겨줍니다. Lately, my thoughts got me distant. Darker days filling up, darker minds. 팔을 뒤로 보내서 아래로 팔꿈치를 눌러줍니다. This room that keeps spinning, wondering how you been, where you have. 반대쪽도 똑같이 해주세요. Late night drinking, wishful thinking. What if you were here? 선체로 균형 잡으면서 오른쪽 무릎을 가슴으로 한번 당겨주세요. Something about the way you make me. 왼쪽 무릎도 한번 당겨줍니다. I don't wanna mess up your night. I don't wanna put up a fight. I don't wanna trouble you, babe. But I got 어깨 돌려줄게요. 뒤로 시원하게. more time trying to shake the feelings. 이번에는 앞으로. Got made up my mind. Can't go one more day with. 수고하셨습니다.
날씬한 몸을 갖고 싶어서 많은 사람들이 몸무게를 줄이려 애를 많이 쓰죠. 그런데 운동 없이 살을 빼게 되면은 체지방과 함께 근육이 같이 빠져나갑니다. 근육은 내 몸에서 칼로리를 제일 많이 태워주는 화로라고 예전에 말씀드렸죠. 내 몸의 화로를 크게 키워 놓아야 몸무게 조절이 더 쉽게 됩니다. 근육이 없이 몸이 마르게 되면 아주 적게 먹으면서 유지하지 않는 이상 요요는 반드시 온다는 거 다시 한번 기억하시고요. 체중을 줄여가는 속도는 천천히 하더라도 근육량을 키워주는 게 아주 중요합니다. 운동을 하면서 천천히 체중 조절을 해주셔야 유지가 된다는 거 잊지 마시길 바래요. 그럼 오늘도 좋은 하루 되시고요. 저는 내일 다시 찾아올게요. 여러분들 안녕. About the way you make me feel.